no aga see ongi veider, et seal noh, see ikkagi, noh, okei, ma saan siis aru seal mingi värk, aga suures plaanis peaks nii olema, kui ikka sõdurit peab aru saama olema, samamoodi kui kirikus inimesed peab aru saama olema, et kui see, kes teie pea on, teeb midagi valesti, siis tuleb ta maha lüüa, mitte nagu alluda või eemaldada, noh. Oma väel tuleb kokkulepe panna paika nüüd, et kui ikka enamust sõdurid juba, noh. Jaa, juttu, et kurat läksid algul seal kaks aastat, noh, mina kaks, ennem oli kolm... Ei, no kui reaalselt ja halb asja on, nüüd, kes on kuradi... Aga läksid seal aasta, ütleme, kui see oli esimesel kuradi aastal, seal oli, läksid liidu, siin mõnitati, kuradis kolm aastat, sa ei usu. Ei, no muidugi, kui ta päris riigi korra vastu läksid. Ja sa läksid poosid ennast üles või läksid maha, kui sul relva said kätte, läksid posti peal. Sa ei kannatad seda välja. No kus see kuradi normaalsus siis on? Humaansus, pole seal mitte midagi. Sa pidid alluma, kuradi. Mitte midagi sul teha ei olnud. Aga kõetega seda võiks küll, neil olid relvad taskus, nad oma vahel ei olnud siis kolmel neljal inimesel planeerimisvõimed, et kuule tõmba, nagu nii nad meid lõivad üks inge võtavad nagu nii välja, on ja. Kuule, no ütleme, kui kellegi kolmel kutil näiteks on reaalselt ing vastu sellele süsteemile, aga nad peavad alluma muidu lüüakse maha neid. Siis oma vahel teed kokku lõppe, okei, okay, et lähevad, noh, nagu nii, nagu muidu elu on veel hullemu teenida vaata seda, mis on nagu, noh, ebaõige loodusetult ja siis... No mõtlen, need, kes teenivad selliselt, et nad sellega tekitavad, noh, siis sellele tuleb mõelda, nemad peavad anna strateegilise positsioonid. Ei, nii lihtsalt, ma räägin, näiteks Venemaa, noh, Vene sõjavad, posti tuli ohitser kontrollima, ta oli revolver, temal automaat ei olnud, aga ta oli kolm soldatist kaasa, automaatis, et kogu aeg tuli posti peale kontrollima, see tunnimes, kas see tunnimes on nüüd oma koha peal või ei ole, aga need oleks kogu aeg. Aga nii kui see üks nende soldatides näiteks tema peale vihastab... No, aga need olid niuksed soldatid, need ei olnud, need olid niuksed teistmoodi, kes usaldasid ohitseri. Ohitseril oli kurat kaasas, kolm kuradi relvastatud mees. Ma olin näiteks ütlen, ma olen posti peale, nüüd ma ei oleks lastagi saanud, mind oleks enne maha lasti. No aga ta oli nagu mingisugune hoopis muu planeedi asemiks selle planeedi peal, siis kui tal nii planeediga suur nagu... Kui tal on nagu niukene surma ja elu jõud käi... Tehnika oli nii. Ei, no aga nad vabalt võisid üks kõikile maha lasta ja sellest ei oleks midagi tehtud, kohtus ei oleks viidud nagu. Keda? No seda, kes oleks maha lastnud nagu. No selle tunnimehe muidugi ei oleks viinud, kui oleks hakkanud seal rõvaga rähvardanud. No ei, siit midagi ei oleks juhtunud. Oleks siin kirstus koju toodud, ütles sai kuradi sõjaväeõppustel surma ja... Või veel saadatakse häbi kiri ka vaata mõnikordule. Ei kui teha neid küll. Hiinas on nad nemoodi teinud, et kui näiteks seal häkkeritele näiteks lasevad häkkimisaeg, murravad korterse sisse, lasevad arvutid aga maha selle päti ja siis saadavad vanematele pärast arve kuuli eest, ametliku arve, nagu vaata ilus viisaka mingi, noh, et riigi kulutused vaata mingisugused nagu. Eriti ja kuradi abiga on. Aga Vene sõjas